كذلك من الغش في أكل أموال الناس بالباطل الاستيلاء واغتصاب الأراضي. Widak-nni yettakren akal, ad ixẓer kan akka ad yaf amkan-nni d lɣaba, ur d-iseqsa imadiyen fell-as, balak ad iɛelleq lbal-is ur yesɛi ara imawlan, ad iruḥ kan ṭṭeb, ad s-d-iẓerreb. Ḥas ixdem ẓẓerb. Ɛla asas annu d agla-s, ad ijerreb. Iqqar-as ad njerreb, ma tečča tečča, ma ur tečča ara. Ma yella yufa 10 snin akken ur d-iseqsa ara fell-as, dayen ad iqqel d lmelk-is, u ad d-yawi lechud, ɛla asas annu d agla-s, cahadat ẓẓur, u ad ixdem lekwaɣeḍ, u ad yebdu ad isnuzay. Twalam ay aytma imukan-agi deg la plage-agi, deg asmi ara taliḍ, ddu deg ssayi ami dayen tleḥqeḍ ami dayen tedda, ula d la plage ur iqqim, ur inza ara wakal. Ixxamen rrif lebḥer nzan, idurar nzan. Idurar nzan. Amek i nzan? Ad ikker aytma s Rebbi, annu akka annect-ayi d leḥram, ur d-iwara fell-ak. Walakin aytma, illa yiwen lemtel, illa yiwen lemtel, neqqar-as: إن الله لا يزع بالسلطان ما لا يزع بالقرآن. Yeɛni lmeɛna-ines, illa lɛebd ad s-tiniḍ a yemma akked Rebbi, ayen i txeddmeḍ akka d leḥram, ad s-tiniḍ kan d leḥram, ad ijbed iman-is, ad issali leframa, ad iḥbes din. Illa lɛebd in-as d leḥram, in-as d lbaṭel, in-as ad k-teččemmes, in-as tuqɛit lmeɛna. Waya amek ara t-id-tesḥebseḍ? Ilaq adebbuz, ilaq ssuluṭat lmeɛniya. Illa lmes'ulin f wakka annect-ayi, nutni ara d-ikunṭruli. Ad tleḥqeḍ, awi-d lekwaɣeḍ. Amek ihi yenza wakal-ayi? Amek i t-tuɣiḍ? Ad tkecmeḍ, ad tkecmeḍ, lukan ad nekcem aytma ɣer temsalt-ayi, ad d-naf yeɛni lkawarit.